Assalamu alaikum. Урматтуу мекендештер жана Байытуу каналга талчулар. Бүгүн 27 октябрь туугандар 2024 жыл күнгө жекшемби биз өзгөн мал базарынын жанында чөп базарды көрсөтүп маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп назар салтырыңыздар буюрса мына ушундай чөптүн бааларын көрөбүз. Чөп, беде, саман канча болуп атат дегендерге баарын бир катар сурап маалыматын алабыз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп назар салып туруңуздар. Кара чөп канча болуп атат ака? 150 сом. 150 сом дейт. Сәл окшой калдыбы билбейм, бирок 150 сомдон өткөн базар жок эле да. Канчадан экен? Эспарсеп 220дан 200 сомдон берилет. Налара? 220дан эспарсеп 200 сомдон берилет дейт. Машинада мындай майдалап сатып алат да. Штучный болупчу. Мына үстүндө кара чөп бар экен. Эси көрүнбөйт. Çöp kança oldu atken aka? Kançadan? 200 somdan. Kara çöp. Bolğan aytsın. O yerden şu cücelik dedi bilmem, okşoy kaldı aytdım. 200'den de ettin alardı. Kem var emi. Şu hazır bunday uçtu yığılıp bölüp sadat. Çöpçü mü? Bu dele okşo olması gerek. Ha, iyisi yok bu. Sizden okşoy tutmayayım mı? Kökmük çöken, bırak iyisi yok eken. Dile okşol bolsa gerek deytem, aytılışı da. Lan üstü sonunu cevap koyuptur. Kara çöp kança eken aka? 200'den. Qaysı yerin çöpü? İrusun çöpü eken. Negizi özgöndö gönçe İrusun zargarı zonası çöpüne kamsızday gönçeç. Rajın okat düştü gereken deyin. 200 somdan kem var ama. Aytış var ama. Bedeni göre öyle. Bol kaç eken bede? 330-320 satılıp atat. Kança çorum eken? Birinci çorum ba? Birinci çorum bede eken tondan. Nol yerde daha az porterde çapçaşlı bede turat. Koşolu. Kança eken? Sizden mi? 370 değil. 370 değil mi? Baltas mı sekin? Nonday? 370 kem var deydi. Kaçan çorum? İkinci çorum ba? Çapçaşlı boyun çeken buldu leçimler. Açam ciğerlemler sarı olsa günge tigen jağı. Atak bundan da sundum. Çapçaşlı bedelerken. Böyle otaslar. 370'ten de odatken tonlar. Kem var aytılgan badan. Ondan bunday saman жоқ tonlar. Bazardaç. Aslında çöp. Anan iki yerde bede var eкен. Kalganı aslında kara çöp eкен. Көріп отырсыздар, бүгінгі өзгөн базарындағы чөптің баалары мына ушундай болуп атат. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.